Malo lava le onosai, malo le tauatai mamalu i si o tatou atunuu, ia aemaise o paaga le Loa Bay. Usi mai loa lau faafofoga, o se tepa nei e ala i a tatou tala mai Samoa i lenei foi aso Tofi, a o feagai ai foi ma tiute ma faiva ma lavasiga e masani ai le taitoatasi. E tomua atu a tatou tala, o se tasi o tamaitai sa avea ma malu o le Malo, lea na tuuaia i lona tuuina atu o ni kilia mai leoleo i nisi o tagata ina ia maua ai tupe. Momoli anei moliaga o faiga piopio ina ia maua ai seleni po o le i luma o le Faamasinoga Maualuga. O ia lea o Sialele Mala Fuatai Weli, lea na masalomia lona auai i faiga piopio o le tuuina atu o kilia pepelo mai leoleo mo nisi o tagata malaga i galuega faavaitaimi ma le faamoemoe ina ia maua mai seleni. Na taua mai ma faamaonia e se tasi o leoleo sinia e faapea, o le tamaitai leoleo lenei o Weli o lo o masalomia i lona faia o lenei tulaga o le tuuina atu o kilia pepelo mai leoleo i nisi o tagata malaga i galuega faavaitaimi e aofia ai ma nisi o tagata o lo o i ai a latou talaaga o soligatulafono muamua. O le tamaitai leoleo lenei sa faigaluega i lalo o le vaega o auaunaga lautele po o le General Policing a le Matagaluega o Leoleo ma o lo o tuuaia foi i lona faia i lona fai tagata e mafai foi ona ia apalai ia tusi folau mo i latou e malaga ai. Ae pei ona silafia e le au faafofoga, o tusi folau Samoa uma e na o le Ofisa lava o Femalagaaiga a Samoa po o le Samoa Immigration e mafai ona latou faatinoa lea tulaga. Na mafua ona aliae mai lenei faafitauli ina ua faauluina ia tagi a nisi o le atunuu i le Matagaluega o Leoleo e faapea e le i maua atu lava a latou tusi folau ma a latou kilia mai le Ofisa o Leoleo mo fuafuaga i galuega faavaitaimi. Ma o le ala lea na faatino ai loa suesuega a le Matagaluega ma maua ai ma tuuaia e faapea ua leva ona faatino e le tamaitai lenei leoleo lenei ia soligatulafono e pei ona tuuaia ai o ia. O le amataga o le vaiaso nei lea na fofogaina ai le mataupu a lenei tamaitai i luma o le Faamasinoga Maualuga ma sa toe tolopo e le Afioga i le Tamaitai Faamasino ia Niava Mata Tuatagaloa e toe valaauina i le faaiuga o le masina lenei ona o lo o tau faamaea mai pea moliaga a le itu a leoleo. Ua tuuina mai se faasalalauga faalauaitele a le Matagaluega o le Soifua Maloloina aua lava le silafia e le mamalu o le atunuu e faailoa ai le leai o ni tui o le Pfizer faapea ai ma le booster e pei ona maea mo le taimi nei. Peitai, o lo o faaauau pea tuiga mo le AstraZeneca i le tui muamua ma le tui lona lua mo le mamalu o le atunuu e le i faatinoina a latou tui o le AstraZeneca. O le vaiaso nei lea na fai ai ni aoaoga faapitoa mo tausi soifua uma a Samoa e faaaogaina ai fesootaiga faaneionapo le Zoom mai le Ofisa Tutotonu o Tuiga po o le Immunisation Advisory Centre i Niu Sila ina ia mafai ona maua le tomai e le aufaitui a Samoa o faasauni atu ai mo tuiga o nai fanau e le 5 i le 11 tausaga e faaaogaina ai le Pfizer. O lenei aoaoga o lo o mafai ona faatinoina e le faiga paaga a le IMAC po o le Immunisation Advisory Centre a Niu Sila faapea ai ma le Matagaluega o le Soifua Maloloina a Samoa. Ua faaalia ai ua maea ona faia uma tui a afioga i faipule faapea Ofisa Sili o Matagaluega a le Malo le pei ona faatinoina e le Palemene i le aoauli o le Aso Lua i le taimi na fai ai faigamalologa o taualumaga le Fonousu. O le Afioga i le Fofoga Fetalai Apa Li'ili'o Taeu Masipa'u lea na ia faasisilaina aloaia e le Palemene le talosaga a le NEOC po o le Komiti o Faalavelave Faafuasei ina ia faia uma tui lona tolu o sui faipule ma o lea na ia saunoa e talia ma ia faamalosia ai afioga i sui usufono o le Palemene ina ia faia a latou tui lona tolu. O le Afioga i le Palemia ia Fiame Naomi Mataafa lea na tomua i lea aso i le faatinoina o lona tui lona tolu ma faasolo atu ai i sui faipule o le Maota. O faamaumauga lata mai a le Matagaluega o le Soifua Maloloina lea ua faaalia ai, ua oo atu le 97.4% o tagata e tatau ona faia tui o le AstraZeneca ua maea a latou tui muamua, ae 89.4% mo tagata ua maea uma tui tailua. O lo o ua ave le lagolago a le sa avea muamua ma Minisita o Tiute ma Tupe Maua, ma o le sa ia faavaeina le Tulafono e pei ona tipiina ai lafoga a faafeagaiga i Samoa, Tialavea Tionisea Hunt, E ala i suiga o le Tulafono lea ua fai ina ia taofia ai le toe totogiina e faifeau uma po o faafeagaiga o lafoga agai i le Malo. Na faaalia e Tialavea i le Palemene lenei vaiaso ina te faaaloalogia lea faaiuga e pei ona faia e le Faigamalo, ma e pule lava latou i faaiuga e fai i le latou tulai mai e taitaia le sao o le atunuu. O le vaiaso nei lea na suia ai lenei Tulafono e ala i le totogi e faifeau o lafoga agai i le Malo, lea o le a le toe faatinoina, ma ua tuuina atu nei i le Komiti Faa-Palemene ina ua pasia i lona faitauga faalua. O le Tulafono lenei e pei ona silafia e le au faafofoga, na amata faamamaluina mai ia Ianuari o le 2018, ma na matauina e na o le Ekalesia EFKS lava na o latou matuai tetee i lenei Tulafono. E le i mafai ona fia faaalia se finagalo o le Afioga ia Tialavea i le au tusitala e tusa o lenei suiga ua faia e le Faigamalo fou i le Tulafono e pei ona ia uunaia. I le fonotaga a le Palemene i le aso ananafi na toe tuuina atu ai atugaluga a le Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai, Afioga Lauofo Fonotoe Pierre Lauofo, i le Faigamalo pe le toe taga'i toto'a i nei suiga o le Tulafono ona o le a avea ma faaitaitaiga le lē usitaia e tagata o Tulafono uma ua uma ona faataatitia. Na ia fesiligia ai foi le tulaga i le leai o se malosiaga i se Minisita e mafai ai ona ia suia so o se Tulafono ua maea ona pasia e le Palemene. Ma o lea na faaalia ai e le Minisita o Tupe ma Tupe Maua, Tiute ma Tupe Maua, po o le Sui Palemia ia Tuala Iosefo Ponifasio e faapea, e leai lava se malosiaga ia te ia e suia ai le Tulafono, se Tulafono e pei ona silafia, ae ua na o le Palemene lava e faia lena tulaga. O le tala mulimuli o se tama i le va o le 60 agai i le 65 tausaga le matua, na mafai ona tulai i luma o le Faamasinoga Maualuga i le vaiaso nei e tali moliaga o sauaga mataga na ia faia faasaga i se teineitiiti i lalo o le 16 tausaga le matua. Na tulai lenei tama e leai se loia na tu mo ia i luma o lana afioga i le Tamaitai Faamasino ia Niava Matatuatagaloa ma tuuina atu ai ana tali ioe i moliaga e lua o sauaga mataga lea na tuuaia ai o ia e le itua leoleo sa ia faia i se teineitiiti e laitiiti i le Tulafono. O ia lea o Kalapu Viane, lea na taua i faamaumauga a le itua leoleo lona faia o ni sauaga mataga tau feusuaiga i se teineitiiti e i lalo o le 16 tausaga le matua i Saoluafata tulou le afioaga ua taua i le aso 13 o Aperila i le tausaga ua mavae. I le maea ai o le vaiaso talu ona tupu soligatulafono muamua nei, ae toe tulai mai foi i le taimi lona lua i le aso 30 lava o Aperila o le tausaga ua tea. Na saunoa ai le Afioga i le Tamaitai Faamasino ia Niava e faaalia i le tama lenei e pei ona molia, o le matuai ogaoga lava o moliaga e pei ona molia ai o ia, ma e le māmā le tagai a le Faamasinoga i ai. Ua tuuina atu ai lenei mataupu e toe fofogaina i le aso 11 o le masina fou, aua lava se faasalaga a le Faamasinoga mo le tama lenei e pei ona ia ioeina ona moliaga. Ma o lo o tatala i tua lenei tama e faatalia ai le lauina o lona iuga i le masina fou. Faafofogaaga a le atunuu aemaise o paaga, ia, o se tepa na e ala ia tatou tala mai Samoa, ia aua lava lau faafofogaaga, ia o se O se gagana ua sala, ia faamagalo le auauna, ia e poto lava le tautai, ia ae se, ia le atoa atu i lu o lona vaa e pei o la lea upu, talitonu le mafaufau, ia o lo o ua manino ma malamalama le tele o mataupu e pei ona tuuina atu aua lava, ia lou silafia i mea o lo o tutupu i totonu o Samoa, ia aemaise lava nai a tatou paaga lea e mafuta mai i le tele o atunuu o lo o tautua ma galulue e tausia aiga, malo lava le onosai, malo le mafuta mai i a tatou tala mai Samoa. Ae toe maua sona faaopoopoga i le aso a taeao, ae mo le taimi nei, faamanuia tele le Atua ia i lau faafofoga faasoifua ia.